Łek byże z Pantkowic i wejrowścim adwokace. Wszude, w kłeźdy piątk we Wejrowie odbywał sa sływny na całej Łekweli wielgi tyrk. Cygnały na niego łeze z Lezena, Góry, Siemyłda, Rybna, Gniewina a innych wsów. Przyjeździale ty śledze z Rydy, Gnieździewa, Wieldzi wse, a innych mylów puczci zemi. Z tych stron przychydały piechty w piątkłowy płerenk białci rybyków, niosący na krzepce każnie z rybama. Miały wielką mucemianga, bo żeby dostać sa na czas do Wejrowa, szły w droga już w ćwierć kłele wieczora. Gospodu, że złe kłeligłe wiezli do sprzedani brzyd zemi. Słyści wyrobiny i żywe zwierzęta. Kurę, kaczci, celanta, krowy i świnie. Dzyl zwierzętów był sprzedawany na tyrgu, a dzyl trafił do wejrowści szlachtarni. W miejsce dzeju do zwieldzi cych fliśrów. Niejedny z nich chcele wyprzedzać innych, a wychydyle jaż za zastywnicę miasta, żeby łed przychydających na tyrg chutko i leżnostowo kupić wiozły czy prowadzone zwierzęta. Jednego razu bogaty gbur z Pantkowic też szedł na wejrowści tyrg. Na swoim łezu wiózł 2 dobrze utecione wieprzci. Droga do miasta prowadziła z Górci. Tej chutko zbliżył się do wejrowścich zastywnic. Wnetka z płetką jednego z fliśrów, któren szedł na procem idących gbirów. Łen zabydował gospodarzowi kupienie świniów, a nen chętno na to przystył. Po dostaniem dos wieldziego zadywku, gbór obiecał odstawić zwierzęta na wskazany przez kupiający go plac. Chłop szedł dali, ale po chwilę z płetką innego fliśra. Łen tyś spytał sa, czy pruchy są do sprzedani. Tej gbórowi przyszła do głowy udba, żeby znowa wzyć zadywk za sprzedane zwierzęta. Nie namyślając sa długo, tak zrobił. Tacim sposoba, nim doszedł do mieścich zastywnic, sprzedał wieprzci jeszcze 2 razy. Nie wjechał do miasta, ale skrącył w błek i płelnyma drogama wrócił do domu. Wejrowści fliśrowie chutko postrzegle, że łestele oszukuny. Wnetka tyś dowiedze lesa, kim był nen sprzedający i płedę ległe do sądu. Czej do Pantkowic doszło sądowe wezwanie na rozprawa, chłop sa baro wystraszył. Po namyslenku szedł do miasta. Tyłe zwrócił całe płemec do znanego wejrowściego adwokata. Nen zgłędził sa bronić go przed sąda, a za zapłyta zażądał jednego prucha. Czej gbyrsa zgłędził, adwokat jemu doradził, żeby podczas rozprawy na wszystkie pytania odpowiedział jednym i tym samym zdaniem: a wejtale. Zagwesnił go, że jeżeli tak będzie robił, to sprawa wygry. Jak lesa rozprawa zacięła, sądza spytał oskarżonego: jak wy so nazywacie? Gospodyś pamiętał radę swojego adwokata, a tej rzekł: a wejtale. Sądza myślał, że gbór licho uciął. Spytał jeszcze raz: gospodyżu, jest a pytą waj, jak sa nazywacie? Tej ten łed rzekł to samo: a wejtale. Rozgłożony sądza załeł: źle natychmiast nie przystoniecie robić szpysów, kyża was wsady do sydy za obraza sądu. Tej głos zabrał adwokat. Po dłudzi gytce wykyzył, że chłop ma twardą głowę i lechą pamięć. Gwys zabyciu jak so nazywy. Dlatego jak no jego adwokat prosy, żeby sąd uznał gbura niedowinnym, bo nen nie wiedział co robi. Tak tyś sa stało. Po rozprawie adwokat spytał gbura: kiedy dostonały 2 i moja zapłata? Chłop bez namyślenia łedrzek: a wejtale. Zadzałowany adwokat rzekł: sprawa w sądzie jest skończona. Tej możecie gadać normalno, kły musimy sa rozliczyć. Na to chłop znowu swoje: a wejtale. Znerwowany adwokat załeł: przestani ta udawać. Je chce ale dostać 2 i swojego prucha. Niewzruszony chłop łedrzek: a wejtale. Tak skończyła się to historia. Bo nen kto miecia łejuje, nen łed miecia dzinie. Hełe tak chytry gbur z Pantkowic przechytrzył myślnego wejrowściego adwokata.